Hwn yn y ddawol o ran Pontypridd. Nathan Strong o'r tirio'r bêl. Matthew Jacobs, dyma chi gyfle i'r asgellwr. Gareth McCarthy mor hawdd heibio'r mas o. Tackle Rhys Charlotte. Yr awyr yn atal cais yn bennad. Mae'r pwysau yn o'i hyd. John Davies yn brwydro i'r rhai'r bêl yna. Mars i fewn fel mewnwr. Richard Thomas i hwn. At ei ledu. Wel, ai hwnna i'r penderfyniad iawn. Ond mae'n ddigon cryf. A cymorth wrth Ian Jones. Nawr mas yn Llydan. Mae yna rhai'n rhydd yn bendant. Dwylo cyflym sydd angen. Dyma hi, Kyle Davies. Mae'n hawdd nawr. Ivan Evans. Dyna chi gais gwych i'r Llynelli. Mor bwysig bod y blaenwyr fan hyn yn cael ei ddod. Wedi gwrthod y gic tuag at y pist o safle hawdd. Nawr te, mae'n teisio ar y safle hwn i'r cam nesaf. Mae'n edrych yn arafol Justin James yn ffyrddio wrth yn ebyr naeth ochr y mewnwr bach. Daniel George at y gyrraedd. Wel, mae hwnna yn rhy gyfforddus o bosib i Llanelli. Mae'r cyfle i ledio ar Rhys Siarad ar ei penglyniau mas o'r ffordd. Y bas wrth McCarthy, Gavin Cees yw ho, mae hwnna. Wel, yn gwythio Rhys Williams naeth ochr mor hawdd. Nawr te maen nhw'n brwydro yn ôl. Cymryd y wir mawr yng nghanol ta. Dyna te fydd y bygythiad. Dyma un ohonyn nhw, Nathan Strong, ari mwyaf ffeithiol yn erbyn yr olwyr. Mae hynna wedi agor lle ar yr ochr dywyll yma. Mae yna gyfle i dweud, good feel fan hyn, dim angen yr asgellwr. Nawr te mae Pontypridd nôl ar y blaen. Gwedd newid y gêm. Y sgrym na o dan bwysig gan Llanelli a Llanwyr Ddiag. Wel, camdeallgwriaeth, Gareth McCarthy. Wel, mae'n mynd i fod yn bennant nawr. Pontypridd fydd yn mynd drwodd i'r rownd nesaf. A dyma'r canlyniadau eraill i chi, y deiliaid Llanymddyfri allan o'r gystadliaeth yn colli yn Aberafan. Bedwas o'r uwch gyngred yn fuddigol ym Monymaen, Casnewydd yn ennill yn gyffyrddus gartref erbyn Llanharan, felly hefyd y Coedion yn erbyn Cwynd Aberafan. Fuddigolaeth cyffyrddus i Gaerdydd yng Nghaerfyrddin, Glynebwys yn ail yn yr uwch gyngred yn curo Caerffili gartra, a Glynedd yn colli gartra yn erbyn Arberth. Hendig yn Ardaf yn colli gartra yn ebyn Bargoed, Pen y Bont o'r uwch gyngrair yn ennill yn Llanfair y Mial, y Crwydraid yn curo maes teg o ddau archigian i ddim, Cross Keys yn fuddigol ym Merthyr, agos iawn rhwng yr Old Ishtidians a Tondi yn mynd â chi yn fanna, Saracens Casnewydd yn ennill gartra yn ebyn y Stad Rhona, ac yn y Frwydyr, rhwng y ddau dîm yn adran gyntaf, Gorllewin Ton Mawr yn fuddigol o 55 i ddim yn erbyn Waen Arlwyd.